à la croix du mur. Croix du mur, croix abandonnée, près de toi je reviens. Inspire-moi la force des anciens et donne-moi la paix que tu leur as donnée. Tant que le regard égaré s'emplit de vains mirages, ô croix, on te dédaigne. Mais on revient à toi quand le cœur saigne. On te voit bien quand les yeux ont pleuré. L'heure sombre, croix, me ramène à tes pieds, car l'amour enfante la douleur. Le printemps rit en moi, mais je porte en mon cœur l'ennui qui couvre au fond de toute joie humaine. Ma lèvre joyeuse est lourde de fiel, mon âme est pleine et vide, et je traîne, caché sous ma loque splendide, un nostalgique ennui du ciel. Bonne croix, sainte inspiratrice, qui montra aux anciens leur chemin et leur fit boire sans dédain l'amertume au fond du calice. Toi qui, sur leur main, fis fleurir la fleur de l'espoir qui délivre, ô toi qui les aidas à vivre et qui les aidas à mourir, toi qui protégeas leur demeure, toi vers qui leurs yeux obstinés avec amour se sont tournés lorsque sonna la dernière heure. Mon esprit orgueilleux t'implore, croix rustique. Donne-moi le courage antique, donne-moi la foi des aïeux. Je t'aime, croix, et te le dis. Je t'aime, croix de nos ancêtres. Règne sur nos cœurs, resplendis, sur nos fronts là de pauvres êtres. Bois rustique et noir compressé, nos aïeux, de cœur lourd d'alarmes, et sur lequel ils ont versé les plus brûlantes de leurs larmes. Tu brilles d'un rayonnement qui n'est pas né de cette terre. Tu montes jusqu'au firmament sur les ailes d'un doux mystère. Mais tu ne connais pas les vœux de la légère adolescence. Pour te voir, il faut que les yeux se soient lavés dans la souffrance. Mon cœur sait maintenant pourquoi on met la maison sous ta garde. Je comprends les élans vers toi et l'œil en pleurs qui te regarde. Je comprends le cri du mourant, tournant vers toi son œil livide. La pauvre mère t'implorant, à côté de son berceau vide. Je sais pourquoi tu vis venir vers toi les anciennes tristesses, et tu verras dans l'avenir nos misères et nos détresses. C'est que tu sais faire accepter l'épreuve que le temps nous forge. Toi seul, ô croix, peux t'arrêter le sanglot qui monte à la gorge. Toi seul apaise la rancœur, les déchirements et les fièvres, les révoltes au fond du cœur et le blasphème sur les lèvres. Réconfort. La croix est là qui me regarde. De ce regard, je sens mon front se relever. Comme un ange gardien, la bonne croix me garde. Laissez-moi rêver.
au rude sentier de la vie, mon cœur, hélas, s'est déchiré. Et mon âme, hélas, est meurtrie. Laissez-moi pleurer. Je viens à toi, croix de l'ancêtre. À tes pieds, laisse-moi crier l'immense douleur de mon être. Laissez-moi prier. Dimanche d'été. Dimanche. Les portes ouvertes laissent voir les collines vertes qui, dans la fraîcheur du matin, rafraîchissent leur teint. Pour plaire à Dieu, le Maître, dans un charme nouveau, le sol veut apparaître. Tout chante, le mont et le chant, la tige effleure, la brise chante. La nature, comme un grand cœur joyeux, s'épanche. La nature, elle aussi, célèbre le dimanche. Aux calmes abords d'un ruisseau, des canards gris pataugent dans un seau. Et dans l'herbe où l'onde se noie, surgit soudain le dos immaculé d'une oie. Les coqs chantent, perchés. Les habitants, endimanchés, attendant les pieuses sonnailles, jasent du temps et des semailles. Et moi, dans ma fenêtre ouverte sous les cieux, par laquelle m'arrive un vent délicieux, je regarde passer, belle en sa robe grise, la voisine, menant sa fillette à l'église. Conduis ton enfant au temple du Seigneur, Mère, afin que la foi agrandisse dans son cœur, afin que la douceur de Dieu tombant sur elle, sa tâche soit un jour noble et surnaturel, afin que son esprit, enclin à la beauté, soit traversé, parfois, d'éclairs d'éternité, que l'innocence brille en son regard de vierge, qu'elle reste naïve et qu'elle allume un cierge, quand, soudain dans la nuit, le grand vent soufflera, et quand, dans le lointain, la foudre grondera. Que confiante et d'une âme attendrie, elle fasse des vœux à la Vierge Marie. Qu'en un coin de sa chambre, elle dresse un autel, embaumé d'espoir immortel, couronné de simples louanges et de candides têtes d'ange, où ses bras se tendront dans un geste éperdu, quand sur son front joyeux l'ombre aura descendu. Car il nous faut savoir lever les yeux au ciel et croire qu'il est tout, qu'il est l'essentiel. Il faut qu'un jour divin s'ouvre au regard qui pleure, et il faut savoir chercher l'éternelle demeure. Il faut savoir plier humblement les genoux pour accepter les maux qui s'abattent sur nous, pour être résigné, sans plainte et sans reproche. Quand le deuil, avec sa noire cohorte, approche. Mère,
Apprends ta fille à prier. Apprends-lui qu'une douce lumière au fond de l'ombre à lui. Apprends-lui que la vie est ailleurs. L'heure amère pèsera sur ses jours. Quand, plus tard, jeune mère, épouse d'un colon courageux et fervent, défricheur d'un domaine inculte auparavant, elle continuera la tâche des ancêtres, en élevant, nombreux, de nouveaux petits êtres, qu'au mur de sa maison, alors, on puisse voir les verts rameaux bénis la croix de bois noir. Prière aux aïeux. Levez-vous, nos aïeux, sortez de votre cendre, comme vous semblez loin, comme vous semblez loin. Parlez-nous, nous avons besoin de vous entendre. Levez-vous donc, ô morts, montrez-nous le chemin. Un flot de sang jeté sur la terre, le doute, le deuil et l'effroi. Vous dont l'œil a sondé la gloire du mystère, enseignez-nous la foi. Vous dont l'âme chrétienne sourit devant le malheur, qui, d'une figure sereine, avez accepté la douleur. Vous qui, du sein de vos souffrances, que le fardeau fût lourd ou que le ciel fût noir, chantiez, le cœur rempli des mêmes espérances. Enseignez-nous l'espoir. Enseignez-nous les dévouements sublimes, armant le bras du faible comme un fort. Inspirez-nous l'élan qui monte sur les cimes et qui rayonne sur la mort. Vous qui savez la douceur des promesses et la beauté des serments sans retour, enseignez-nous les fidèles tendresses. Enseignez-nous l'amour. Nous implorons votre aide maternelle, vous qui vivez dans la gloire éternelle, loin de nos jours et de leurs noirs courroux. Nobles aïeux, orgueil de notre race, vous qui voyez le Seigneur face à face, priez pour nous. Soutenez-nous pendant les longues luttes, dans les chemins, préservez-nous des chutes, rendez nos cœurs orgueilleux et jaloux. Apprenez-nous à vaincre avec courage et, s'il le faut, à lutter avec rage. Priez pour nous. Vous qui, jadis, en une tâche ardue, avez dardé le soc de la charrue dans les forêts, dans les aulniers-roux, ouvrez notre âme à l'œuvre salutaire. À vos enfants, faites aimer la terre. Priez pour nous. Dans notre ardeur, que votre ardeur renaisse. Qu'une éternelle et vibrante jeunesse arme nos bras et courbe nos genoux. Inspirez-nous vos espoirs et vos craintes, nobles aïeux, ô nos saints et nos saintes. Priez pour nous. Prière pour la vieille maison. Seigneur,
maître des champs l'épaisse oiseau, maître des monts, des prés, des collines saintes, maître des firmaments aux secrètes enceintes, veillez sur la vieille maison. Toujours il fut bonne, bonne à notre jeunesse et bonne à nos amours. Faites qu'elle connaisse encore de beaux jours et que jamais nul de ses fils ne l'abandonne. Faites que de tout mal ses murs soient triomphants et que son toit, où l'âge se révèle comme un vieux nid peuplé de closions nouvelles, retentisse de voix d'enfant. Qu'il ne soit jamais la maison condamnée, dans laquelle chacun se détourne en tremblant et qui porte le poids d'un silence accablant, et que l'âme des siens lui demeure acharnée. Qu'ils aiment son séjour, gardent avec orgueil la vaillance passée et donnent fièrement leur force et leur pensée à la tâche de chaque jour, afin que les aïeux qui dorment dans leur tombe, exilés de la terre et de sa floraison, ne pouvant oublier leur rustique maison, y reviennent parfois le soir, quand la nuit tombe. Bénissez, ô mon Dieu, notre vieille demeure, à cause de la foi que gardèrent en vous nos aïeux, les anciens qui, courbés à genoux, ont toujours attendu votre jour et votre heure. À votre loi, Seigneur, ils vécurent soumis. Jamais un mot amer n'apparut sur leur bouche, et, tels des épis mûrs que le moissonneur couche, dans les bras de la mort, ils se sont endormis. Si, parfois, dans la nuit, quelques grêles muettes venaient anéantir leur seigle ou leur froment, ils ne murmuraient point, mais disaient doucement: le Seigneur l'a volé. Sa volonté soit faite. Quand ils eurent bâti leur maison, de bouleaux, de sapins et d'érables, avant d'y faire entrer le poêle vénérable qui devait allumer leur pipe à son tison, avant de mettre chaque armoire en son coin, d'accrocher les corbeilles à pain, de placer le vieux banc, la huche de sapin, la boîte à bois et les tasses à boire, avant d'installer le baudet pour veiller près du feu quand la nuit est venteuse, le lit des étrangers à la blanche menteuse et la chaise berçante où la fille brodait. Avant de fixer sur les poutres les fusils à cartouches et les fusils à plomb, de mettre le vieux berre et la table d'aplomb, et de plier leur belle veste en peau de loutre. Avant de clouer, sûr et droit, les accrochoirs portant le froc et la mantille, même avant de songer à souper en famille, sur le mur de bois franc, ils ont placé la croix.